Hei, siap, hei. Ah, maksudnya. Agak ini. Apalagi kita kena agak pas, ya. Lari.